La punta debe quedar hacia arriba y pegar en el corospoon quedando la rosita dentro. Necesitamos cinta satinada lila, cinta satinada morada, cinta satinada verde, la mitad de una bola de tenopor, encendedor, tijera, pistola para aplicar silicona, copa de vidrio transparente, brocheta, una pieza de corospoon negro escarchado. Toma la copa y colocarla boca abajo. Pegar el tenopor en la base. Toma la cinta morada con su lado opaco hacia arriba. Dobla una punta hacia el centro sin llegar al borde. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. Dobla hacia el centro la punta del otro extremo de la cinta. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. Así queda. Son en total 13 pétalos. Toma el pétalo 1. Introduce la brocheta por uno de los lados. Aplica silicona en la punta. Desliza. Presionar con los dedos para que pegue bien. Gira el trabajo. Aplica un hilo de silicona. Enrollar. La punta debe quedar hacia arriba. Toma el pétalo 2. Su centro, colocarlo donde se cerró el pétalo 1. El pétalo 3 debe ir al frente del pétalo 2. El centro del pétalo 4 debe ir sobre el borde del pétalo 3. El centro del pétalo 5 debe ir sobre el borde del pétalo 4. Repite lo mismo con los siguientes pétalos. Desde el pétalo 9, colocar en medio de 2 pétalos anteriores. Cortar la brocheta al ras de la flor. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde con su lado opaco hacia arriba, dobla en 2 formando una V. Pasar el lado derecho hacia atrás. Queda con la forma de una casita invertida. Gira el trabajo. En esta parte hacer doble pliegue a la derecha, doble pliegue en la izquierda. Sujetar con las pinzas. Pasar el calor del fuego. Presionar para que pegue bien.
En total son 5 sépalos. Toma un sépalo. Aplica silicona en su lado opaco. Pegar debajo de la flor. Repetir el mismo procedimiento en los demás sépalos. Así queda. Toma el corospún. Con la copa tomar la medida del círculo. Cortar. Agregamos 3 cuadrados pequeños de espuma de polietileno, los cuales le darán altura a la flor. Pegar la rosa. Aplica silicona en el borde de la copa. Y pegar en el corospún quedando la rosita dentro. Ahora colocaremos esta rosita sobre el Tecnopor. El link del tutorial te dejo en la casilla de descripción. Acomodar de esta manera. Finalmente, agregamos un detalle decorativo y un listón. El link del tutorial de este listón te lo dejo también en la casilla de descripción. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.